M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ameni. Ndikulandireni abale anzanga pano pa tiyankhuleni Ambuye, pamene timagawana mawu a Mulungu, komanso osati kungogawana mawu a Mulungu koma kumumvesera Mulunguyo. Mukamvesera tikunena kuti tiyankhuleni Ambuye, kusonyeza kuti tikumpasa Mulungu mpata woti atiyankhule, tikumpasa Mulungu mpata woti anene zimene Iyeyo afuna kuti atiyankhule ifeyo pa moyo wathu wa siku ndi siku. N'chifukwa chake tikuyenera kuti ifeyo tikhale ndi mtima omvesera, kuti tikamumvesera Iyeyo atiuze zimene akufuna kuti ife timve pa moyo wathu, ndipo ifeyo tizigwiritse ntchito pa moyo wathu wa siku ndi siku. Lero ndi pa 13 February 2024 lomwe ndi Lachiwiri, ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Yakobe chapter cha 1 ndime ya 12 mpakana ndime ya 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mai Angela Mohama kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi Salimo namba 94, komanso mawu athu amuthenga wabwino akuchokera Marko chapter cha 8 ndime ya 14 mpakana ndime ya 21. Amene akutiwerengera mawu amuthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeo Ntharika kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a nkalata ya Yakobe oyera. Abale, ngodala munthu amene amalimbika pamene ayesedwa, pakuti atapambana adzalandira moyo. Moyowo ndi mphotho imene Ambuye adalonjeza anthu owakonda. Pamene munthu akuyesedwa ndi zinyengo, asanene kuti Mulungu akundiyika m'chinyengo. Paja Mulungu sangathe kuyesedwa ndi zinyengo, ndipo Iyeyo sayika munthu aliyense m'chinyengo. Koma munthu aliyense amayesedwa ndi zinyengo pamene chilakolako cha mwini wakeyo chinkopa ndi kunkola. Pamene chilakolakocho chimachita ngati chatenga pathupi nkubala uchimo. Tsono uchimowo utakula msinkhu umabala imfa. Musamanyengedwa, abale anga okondedwa. Mphatso iliyonse yabwino ndi yangwiro imachokera kumwamba, kwa Atate azowunikira zonse zakuthambo. Iwo sasinthika konse, ndipo kuwala kwawo sikutsirika mpang'ono pomwe. Mwakufuna kwake mwini wakeyo adatipatsa moyo kudzera mwa mawu ake oona, kuti pakati pa zolengedwa zake zonse ife tikhale ngati zipatso zoyamba zimene Iye wadzipatulira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Marko chapter cha 8 ndime ya 14 mpakana ndime ya 21. Ophunzira a Yesu anali atayiwala kutenga bredi, kotero kuti mchombomo adali ndi bredi mmodzi yekha. Sono Yesu adayamba kuwalangiza kuti muchenjere nacho chofufumitsira bredi cha Afarisi ndi cha Herode. Apo ophunzirawo adayamba kukambirana nkumati, akuterotu chifukwa tilibe bredi. Yesu adaziwa zimene iwo ankanena, ndiye anawafunsa kuti, bwanji mukukambirana zakuti mulibe bredi? Kodi mpakana pano simunazindikirebe kapena kumvesa? Kani mitu yanu ndiyowuma eti? Maso muli nawo, kodi simukuona? Ndipo makutu muli nawo, kodi simumva? Kodi inu simukumbukira zijazi? Muja ndidanyemanyema bredi nsanu
kuti ndidyese anthu 5,000 muja. Kodi munazaza madengu angati azosala? Ophunzirawo anati, madengu 12. Yesu adawafunsanso kuti, nanga muja ndidanyemanyema buledi 7 ndikudyesa anthu 4,000, mudatolera madengu angati azosala? Iwo adati, madengu 7. Apo Yesu adati, nanga ndiye simunamvesebe? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, kuchokera mawu oyamba amene akuchokera m'buku la Yakobe, akupitiriza kukamba za mayesero. Koma ine mukukumbukira kuti timakamba zonena kuti mayesero akamabwera munthu uzikondwa. Komano lero akunena kuti mayesero akamabwera chofunika kwambiri ndi kupirira. Kukhala munthu amene uli wopirira, kukhala munthu amene uli olimbika, kukhala munthu amene uli olimba mtima pa moyo wako pakati pa mayesero, kuti mayesero aja asakugonjese. Ngati munthu ulephera kupirira, ngati munthu ulephera kuti ukhale ndi khama, mayesero sungapambane. Ndeno akunena kuti tikamalandira mayesero tisamanene kuti Mulungu akundiyesa. Afuna kuti inu ndine tizisiyanisa Mulungu ndi Satana. Onsewo titaona kuti mwina amatitumizira mayesero. Titaona kuti Mulungu amalola kuti Satana amuyese munthu. Komano Mulungu akamakuyesa, cholinga chake nchona kuti akukweze. Chimenecho ndikuona kuchimva bwinobwino. Mulungu akamakuyesa, cholinga chake afuna akukweze. Satana akamakuyesa, cholinga chake afuna akugwese. Tisiyanise zimenezo. Satana akugwese, Mulungu akukweze. Nchifukwa chake nchofunikira kuti pamene tikukhala tisokhala ndi mtima kuti kodi mayesero awawa akuchokera kuti. Mayesero awawa cholinga chake ndi chani? Koma ngakhale takhala kuti mayesero aja akuchokera kwa Satana, mawu a Mulungu amanena kuti amayenerabe azere kwa Mulungu. Mulungu uja alole kuti Satana uja akuyese. Monga mmene Mulungu anapangira ndi Yobu. Mulungu Satana atamuza kuti ndikamuyese Yobu, Mulungu ndi amene analola kuti pita kamuyese, koma anampasa Satana malire usakanitengere moyo wake. Ndiye ino ndine tikamakhala ndikumayesedwa, tiziziwa kuti Mulungu alipompo. Sikuti zingatheke kuti ine ndiziyesedwa Mulungu kulibe, zosatheka. Ndiye akunena kuti mayesero aja akabwera tikhale anthu olimbika, anthu opirira, anthu olimba mtima. Chifukwa kulimba mtima kwakumeko zazapange kuti iweyo wapambane mayesero aja. Inuyo kuli anthu ambirimbiri amene alowa mbanja. Banja muja akamalowa m'maganizo mwawo banja ndi chinthu cha miya chizikangoyenda. Kaya nauza zimezo ndi ndani? Chizikangoyenda. Walowa usembe, akukhulupirira kuti usembe uja chinthu cha miya chizikangoyenda. Walowa usisteri, akukhulupirira kuti usisteri uja chizikangoyenda. Koma tuziru lake ndiye sili noyi. Pamene Mulungu wakupasa chinthu, amakuyesa kodi ndiwedi oyenera. Ndipo sikulina lililonse munthu umayesedwa, kodi ndiwe oyenera kuchilandira chinthucho. Ndiwe oyenera kukhala nacho chinthu chicha. Mwapasidwa mkazi, kodi ndiwe oyenera kukhala naye mkaziyo, ndiye mayesero amabwera. Mwapasidwa mamuna, kodi ndiwe oyenera kukhala naye mamunayo, mayesero amabwera. Ukalimbika umakwera pa moyo wako. Mayesero ni makwerero. Ndi makwerero amene amathandiza kuti anthufe tipite pasogolo. Ndiye ukakhala munthu amene sulimbika, munthu amene ulibe kupirira, sungapite patali. Mwina tu nchifukwa chake nthawi zina Yambo Yesu amanena kuti tizadabwa kumwamba, kuti anthu amene sitimayembekezera kuti ndikukalowa kumwamba ndikukalowako. Chifukwa kuti amasatira zimene Yambo Yesu amanena. Ndipereke chisanzo cha andale. Andale nziko muno timatenga kuti ndi anthu amene ali osokonekera kwa basi. Chifukwa cha zimene amapanga iwo. Timatenga kuti ndi anthu onama. Chifukwa cha zimene amalonjeza koma amalephera kuti akwanirise. Timatenga kuti ndi anthu akatangale kwa basi. Chifukwa cha njira zimene iwo amayendera. Titakuwafanizira ndi Afarisi akale aja zopanga zawo. Koma chimodzi chimene inu ndi ine tingaphunzire kuchokera kwa wandale ndi kupirira. Anthu andale ndi anthu amene ali ndi kupirira mayesero. Palibe wandale amene angapite pamwamba ngati sapirira. Anthu amene aja gemu ya moyo amayiziwa.
ndipo amaziwa kuti popanda kupirira munthu sungapite patali, chifukwa mayesero ndi ambiri. Tengani mwachitsanzo John Chilembwe, anayenera kupirira nkhanza za azungu, anayenera kupirira azungu amene analipo kuti John Chilembwe amenyere ufulu wathu. Kupanda kupirira sizikanatheka. Mtengeni Kamuzu, munthu wakuda, anapita ku sukulu kwa azungu. Mukayisa mbiri yake kuli zambirimbiri zimene anayenera kupirira, mayesero ochuluka. Koma Kamuzu anapirira. Kupirira mayesero osiyanasiyana. Akanatha kuti ndine dokotala ndizikagwira ntchito kunja, koma iye anafuna kutumikira Malawi, anapirira. Tengani mmene anthu anapiririra nthawi ya Matipate kuti alimbane ndi chipani chimodzi. Anthu ake anaona kuti ali ndi mabizinesi yawo, ali nzopanga zawo, koma anangoyenera kuti apirire kuti zimene amafuna zichitike, mayesero osiyanasiyana. Ndiye munke ndi listiyo mpaka na mukafike lero. Tengani Bingu mmene anapiririra. Kuchoka kukasiya zimene iye amapanga ndi kumapangano zimene iye akufuna kuti apangezo. Kwa amene ali mundale amaziwa kuti ukamakhala kuti uli mundale muja, makobiri amakhala kuita nambali nayi, maudindo amakhala kuita nambali nayi, kutumikira anthu kumakhala kuita nambali nayo. Ngati supirira, umakagulisa anthu omwe amene umayenera kuti iweyo uwatumikire chifukwa cha makobiri. Umakagulisa anthu amene umayenera kuti uwatumikire chifukwa cha maudindo. Udindo wakuja ndi kusokonekera chifukwa yona kuti iweyo unafuna makobiri. Mayesero akukanikisa kuti upirire, ndipo kusapirira kwako kwapangisa kuti iweyo uthamangisidwe munda wa Edeni. Mungana pingira kholo lathu lija Adamu ndi Eva, anathamangisa chifukwa kuti analephera kupirira mayesero amene Satana anabwera nawo. Wabwera ndi chipaso chooneka bwino, chooneka chokoma kuchidya, amatero tumawo, chooneka chokoma kuchidya. Eva analephera kupirira. Eva ndikuchinyamula chipaso chija, ulendo nacho kwa amunache. Amunache kumuona mkazi acho wanyamula chipaso, wagamphulako mbali naye, hayi, naye alephera kupirira, anachidya. Nziko muno tikulephera kulandira zabwino chifukwa cha kulephera kupirira. Kuli anthu amene antaya mzimayi chifukwa kuti ati wanyasa pena pake, kapena wapangaza zake zimene iwo sangathe kuzipirira. Koma chongo musiya akuona wina wake watenga mzimayi uja, ndi ukakhalanso bwino koposa amene amakhalira muja, ndi umayamba nsanje. Umayamba nsanje. Kuli anthu amene aithawa ntchito, koma chifukwa kuti alephera kupirira. Kupirira ndi chinthu chimodzi chimene ifeyo tikuyenera kuti pamoyo wathu tizichiyika pasogolo. Muthenga wabwino umene ndawerenga uja, akunena Ambuye Yesu kunena kuti tikuyenera anthufe tiziwe ndi kusiyanisa kukokomeza kumene anthu ena amakokomeza zinthu. Ndipo tisakusiyanisa kunena kuti ichichi ndi chinthu chimene chili m'malo mwake, ichi chaonjeza. Ambuye Yesu akukamba za ophunzira ake amene akunena kuti tilibe bread. Ndi Ambuye Yesu akufunsa kuti mukuti mulibe bread, kodi Mose ndamba nani kuyenda nanu muja simunandiziwebe ndipo simunaziwe zimene ine ndingathe kupanga? Ndi akuafunsa, muja mmene ndinajesa anthu 5,000 munali ndi bread mungati? Muja ndinajesa anthu 4,000 tinali ndi bread mungati? Andi zinasala zingati? Zonse zakufuna kuwauza kuti inuyo mukakhala kuti mukundisata, olo zinthu zakhala kuti zavuta, bread kulibe, zavuta zokudya kulibe, zavuta mtendere kulibe, koma ngati mukukhulupirira kuti ine ndilipo, muli ndi zonse. Ngati mukukhulupirira kuti ineyo ndilipo mwa zina lake, ndi Emmanuel kuti Ambuye Yesu ndilipo, kuti iye alipo ngakhale pa nthawi imene anthufe tikuvutika. Ukachizindikira chimenecho, ngakhale mayesero atakulamaka, ngakhale zovuta zitakulamaka, umapirira. Umapirira ndipo umaziwa kuti uyuyu amene ndili naye siku linake azandipulumutsa. Ndatitu muzingo wayang'ana andalewa mmene amapiririra. Amakalowa kundende, amanyozedwa, amatukwanidwa, amamanidwa maudindo, kungokusiyapo ndi udindo, ungokhala ngati chikato ni china chake, koma amapirira nditu muzonsezo. Kupirira m'mayesero ndikofunikira. Tipemphere kuti ife amene tili a Khristu, nafenso mu Chikhristu chathu tiphunzire kupirira. Kunangobwera kalata ya papa, koma zimene anthu anadumphira, hayi mpingo utausiya, koma nditopita uku hasachikalo ndazisiya, kukanika kuti upirire chifukwa cha kalata. Chifukwa chona kuti a Khristu tilibe mtima okhazikika pa chimene ife timakhulupirira, ndiye kupiriranso kumavuta. Mulungu atithandize kuti tikhale anthu opirira pa moyo wathu, tikhale anthu amene tingathe kusunga chimene ife tachiphunzira, chimene ife timachikhulupirira. Munali ndi ine Elizeo Ntharika,
tiyeni tikhalenso pomwepo tizagawanenso tsiku lina mawu a mulungu amene tikamumvesera amatipasa moyo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Cheerio!